Malawi Today. Thank you very much, CEO. I thought we were going to clap for the staff of MAKE. They all have worked very hard to get us where we are. Commander General for the Malawi Defense Force, the Inspector General for the Malawi Police Service, Your Excellencies, heads of observer missions, some are still with us, some have since had to go back, senior government officials, and of course the commissioners for the Malawi Electoral Commission and distinguished staff of the Malawi Electoral Commission led by the CEO and our two DCOs. Good evening. We are here this evening to complete the process that started 5 years ago when we commenced our electoral cycle. Today we come this evening to present the results of our elections that we had on 16th September. The Commission has completed the verification of the results and consideration of the queries and complaints that were logged after the elections. We needed to do that ourselves on the elections. We finished the task of determination yesterday, but we needed to ensure that everything is in place before coming before you tonight. And here we are. Before we get to the results themselves, allow us to walk through the process briefly. You will recall that we had our nomination of candidates and the campaign period before we got to the actual polling itself. You will recall that we had our nomination period, which ran from 10th of June to 30th of July. A total of 23 nomination papers were collected upon payment of a non-refundable fee of 10 million kwacha. Out of the 23 nomination papers, 20 withdrew, 3 withdrew before submission of their papers, but 20 of those managed to present their papers, as we also right here at the BICC. After vetting of the nomination papers, the Commission approved 17 candidates to have met the requirements of the law, and these are the candidates that you saw on our presidential ballot. Our campaign period ran from 14th July and closed on 14th of September. Pausing here, the Commission wishes to commend all candidates and political parties for conducting themselves in a generally peaceful manner, but also observing the code of conduct which they subscribed to at the presentation of their papers. We also pause to commend every Malawian who maintained peace and calm during the campaign period. We believe that the tone that was set during the campaign period transcended through to polling, even to where we are now. And it is our sincere hope that we will also continue to walk in the same peace and calm that has characterized the spirit of Malawi. In terms of voting and counting, we also want to commend every Malawian, eligible Malawian, who turned up first of all to register and then to cast their vote on 16 September. You will recall that we had 7,203,390 registered voters, out of which 3,088,670 were male and 4,114,720 were female. Congratulations to all the females. A total of 5,502,982 turned out to cast their vote on 16th September.
In terms of this number, we had 4,690,314 who were verified using the biometric voter verification and identification devices that we placed at every polling station, having introduced this technology to assist us to give to life, to bring to life the principle of one person, one vote. However, taking cognizance of the fact that not everyone could be identified using the devices, either on account of the challenges with their fingerprints or challenges with their devices themselves, or indeed any issues, we also made provision for people to be identified using the manual register, which was also in use. And when you look at the statistics, you see that the final voter turnout is higher than the number that were identified using the devices. But the Commission had explained and informed the nation that we'll be using both the device and the manual physical register. We also wish to commend all Malawians, particularly those who came out to cast their vote, and also to commend the entire nation for patiently waiting for the results. We know that 8 days is a long time. Everyone is anxious to know the outcome of the polling on the same day. But we are truly grateful to the nation for waiting patiently as we went about our duty to ensure we verify the results before announcing the same. Elections, as we all know, are very critical and very serious business. They set the democratic agenda and leadership of the country. Therefore, it was our duty and responsibility to ensure that the processes that we have command the confidence and trust of the entire nation. The Commission is not only responsible for preparing the results, but also to ensure that the results are credible, and also that every grievance and complaint has been duly addressed before declaring the results. Now we have resolved all the issues, or we have responded to all the complaints, and we are here now to finalize the process in as far as the presidential election is concerned. Allow us now to talk about the review of void votes. In accordance with Section 96(2) of the Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act, the Commission is supposed to examine votes that have been classified as void at the polling stations and to affirm or correct the decisions made by presiding officers. However, in terms of the law, the vetting of void votes is only required where the number of void votes or such that have been classified as void votes may have an effect of changing the outcome of the election. For this election, ladies and gentlemen, the Commission recorded a total number of 155,225 void votes. This number cannot have any bearing on the outcome of the election. As such, the Commission did not examine the void votes in compliance with the law. Talking about complaints, we received complaints from the Malawi Congress Party, the United Democratic Front, and UTM Party. As required under the law, the complaints have been considered, and the issues that were raised were comprehensively reviewed by the Commission, and we have since provided our responses in writing to the complainants. The decisions taken on each and every complaint has been recorded in the record of the determination of the results, which will be published tonight in the Gazette as required by law. Allow us to speak briefly on the swearing in of the President and the President and Vice President-elect. Before we declare the results, we would like to
speak about one important issue regarding the swearing in of the President and Vice President-elect. We need to state that this is not within the mandate of MEC, but other relevant government officers in terms of our legal framework. In terms of Section 81, subsection 3 of the Constitution, a person elected to be President or first Vice President shall not be sworn into office until after the expiry of 7 days, but before the expiry of 30 days from the date the election result is declared. Therefore, the President and Vice President-elect cannot be sworn into office before the lapse of 7 days of today and not later than 30 days from today. But as to the processes thereof, it will be the relevant government officers and branch that will be responsible. We should also mention that our task is not only to determine the presidential election, but also the results for the parliamentary and local government elections. And in that regard, after the declaration of the results tonight, the Commission will continue sitting here to consider and make determinations on the parliamentary and local government election results and declare the winners. According to the legal framework, we have 14 days for the parliamentary election and 21 days for the local government elections, but time started running on the 16th. So essentially we have 1 week for the parliamentary and 1 week for the local government elections left. In the same manner that we have approached the presidential election results, we will be announcing the parliamentary and local government election results when we complete determination council by council. You will recall, ladies and gentlemen, that we had several councils remaining where we had not announced the results thereof. Allow us now to go into that component. We'll start with Karonga. For Karonga District Council, thank you, Richard. For Karonga District had a total of 122,430 registered voters, a total of 83,916 turned up for voting, representing 68.5%. There were 2,364 void votes, representing 2.8%. There were 81,552 valid votes. Ndipo mavota amenewa aenda motere ku Karonga. Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 5,249 votes. Tokozani Manyika Banda, 669 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 617 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 19,072 votes. Kamuzu Shiwambo, People's Transformation Party, 444 votes. Adiu James Chilungo, Independent, 163 votes. Cosmas Felix Chupojola, Independent, 174 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 6,867 votes. Atubele Austin Muluzi, United Democratic Front, 824 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 45,525 votes. Punziro Mvura, Independent, 129 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 1,332 votes. Dr. Kondwani Nankoma, People's Development Party, 75 votes. Jordan Saudi,
Patriotic Citizens Party 47 votes, Smart Mulumbe Swira Independent 71 votes, Millward Tobias Independent 29 votes, Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mlandu 265 votes. Tsopano tipite ku Kasungu. Kumeneku amene analembetsa nkaundula 12 voti 345,041 ndipo anthu okwanira 236,250 ndi amene anatuluka kukaponya voti yawo imene inali 68.5%. Mavoti osavomerezeka anali 7,515 imene inali 3.2%, ndipo amene ana mavoti ovomerezeka anali 228,735 ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party 5,008 votes. Thokozani Manyika Banda 1,241 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai 2,636 votes. Dr. Lazarus Makathe Chakwera, Malawi Congress Party, 160,210 votes. Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, 803 votes. Adil James Chilongo, Independent, 365 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 313 votes. Dr. Dalito Kabambe, UTM, 5,015 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 1,082. Professor Arthur Peter Mutarika, DPP, 50,182. Punziro Mvula, Independent, 186. Frank Tumpale Mwenefombo, NDP, 169 votes. Dr. Kondwani Nankuma, PDP, 415 votes. Jordan Sauti, PCP, 220 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 70 votes. Millward Tobias, Independent, 89 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mlandu, 731 votes. Tsopano tipite ku Nchinji. Kumeneku anthu amene analembetsa nkaundula wa voti anali 252,605 ndipo amene anatuluka kukaponya voti yawo 176,840 imene inali 70%. Mavoti osavomerezeka anali 6,154 imene inali 3.5%. Mavoti ovomerezeka anali 170,686 ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, PP, 2,384. Thokozani Manyika Banda, Independent, 1,270 votes. Akwame Bandawe Nyamata Atsikana Azimai, 2,538 votes. Dr. Lazarus Makathe Chakwera, MCP, 126,187 votes. Kamuzu Chiwambo Petra, 710. Adil James Chilongo, Independent, 290. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 334. Dr. Dalito Kabambe, UTM, 4,294. Atupele Austin Muluzi, UDF, 1,162. Professor Arthur Peter Mutarika, DPP, 30,160. Punzilo Mvula, Independent, 215 votes. Frank Tumpale Mwenefombo, NDP, 140 votes. Dr. Kondwani Nankuma, PDP, 354 votes. Jordan Sauti, PCP, 98 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 55 votes. Millward Tobias, Independent, 119 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mlandu, 376 votes. Tsopano tipite ku Dedza. Kumeneku amene analembetsa nkaundula wa voti anali 335,183. Ndipo amene anatuluka kukaponya voti yawo anali 256,038 imene inali 72.1%.
Mavoti osavomerezeka anali 10,610, imene inali 4.1%. Ndipo mavoti ovomerezeka anali 245,428, ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, PP, 3,334 votes. Tokozani Manyika Banda, Independent, 2,354 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 5,996 votes. Dr. Lazarus Makathe Chakwera, MCP, 169,710 votes. Kamuzu Chiwambo Petra, 1,525 votes. Adil James Chilungo, Independent, 669 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 815 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 5,035 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 8,040 votes. Professor Arthur Peter Mtarika, DPP, 44,576 votes. Punziro Mvula, Independent, 357 votes. Frank Tumpale Mwenefumbo, NDP, 272 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, PDP, 306 votes. Jordan Saudi, PCP, 170 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 139 votes. Milward Tobias, 192 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mlandu, 1,938 votes. So no tipite ku ncheu kumeneku amene analembetsa nkaundula wa voti anali 172,874. Ndipo amene anatuluka kuponya voti yawo anali 140,727, imene inali 81.4%. Mavoti osavomerezeka 3,706, imene inali 2.6%. Ndipo mavoti ovomerezeka anali 137,021. Ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, PP, 954 votes. Tokozani Manyika Banda, Independent, 480 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 561 votes. Dr. Lazarus Makathe Chakwera, MCP, 9,095 votes. Kamuzu Chiwambo Petra, 453 votes. Adil James Chilungo, Independent, 256 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 342 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 14,291 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 2,015 votes. Professor Arthur Peter Mtarika, DPP, 107,432 votes. Punziro Mvula, Independent, 320 votes. Frank Tumpale Mwenefumbo, NDP, 119 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, PDP, 145 votes. Jordan Saudi, PCP, 59 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 60 votes. Milward Tobias, Independent, 68 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mlandu, 371 votes. So pano tipite ku Machinga. Kumeneku amene analembetsa nkaundula wa voti anali 410,603. Amene anatuluka kudzaponya voti yawo anali 316,871, imene inali 77.2%. Mavoti osavomerezeka anali 10,466, imene inali 3.3%. Amene mavoti ovomerezeka 306,405, ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, PP, 3,712 votes. Tokozani Manyika Banda, Independent, 1,218 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 1,099 votes.
Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, MCP, 10,080 votes. Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, 1,176 votes. Adil James Chilongo, Independent, 830 votes. Cosmas Felix Chipochola, Independent, 600 votes. Dr. Dalito Kabambe, UTM, 5,020 votes. Atupele Austin Moluzi, UDF, 23,091 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, DPP, 257,098 votes. Punziro Mvula, Independent, 978 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, NDP, 264 votes. Dr. Kondwani Nankuma, PDP, 255 votes. Jordan Saudi, PCP, 126 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 93 votes. Miwa Tobias, Independent, 127 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mulandu, 638 votes. Blantyre District. Blantyre District Council kunali antu okwanira 166,739 amene analembetsa nkaundula wa voti, ndipo amene anakaponya voti yawo mwa anthu amenewa anali 138,086 imene inali 82.8%. Mavoti osavomerezeka anali 3,106 imene inali 2.2%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 134,980 amene ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, PP, 687 votes. Tokozani Manika Banda, Independent, 297 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 262 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, MCP, 5,002 votes. Kamuzu Chiwambo Petra, 236 votes. Adil James Chilungo, Independent, 137 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 136 votes. Dr. Dalito Kabambe, UTM, 5,158 votes. Atupele Austin Moluzi, UDF, 3,568 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, DPP, 118,691 votes. Punziro Mvula, Independent, 277 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, NDP, 56 votes. Dr. Kondwani Nankuma, PDP, 89 votes. Jordan Saudi, PCP, 53 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 29 votes. Miwat Tobias, Independent, 23 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mlandu, 279 votes. Palombe. Kupalombe, amene analembetsa nkaundula wa voti anali 170,605, ndipo amene anatuluka kukaponya voti yawo anali 143,912 imene inali 84.4%. Mavoti osavomerezeka anali 2,161 imene inali 1.5%. Mavoti ovomerezeka anali 141,751 amene ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, PP, 548 votes. Tokozani Manika Banda, Independent, 246 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 242 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 2,305 votes. Kamuzu Chiwambo Petra, 182 votes. Adil James Chilungo, Independent, 148 votes. Cosmas Felix Chipochola, Independent, 126 votes. Dr. Dalito Kabambe, UTM, 950 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 2,032 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, DPP, 134,205 votes. Punziro Mvula, Independent, 348 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, NDP, 77 votes. Dr. Kondwani Nankuma, People's Development Party, 132 votes. Jordan Saudi, PCP, 24 votes.
Smart Mulumbe Swira Independent 20 votes, Miwat Tobias Independent 37 votes, Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mlandu 129 votes. Tipite tsopano ku Mangochi Municipality. Kumeneku amene analembetsa nkaundula wa voti anali 37,840 ndipo anthu okwana 28,443 ndi amene anatuluka kudzaponya voti yawo imene inali 75.2%. Mavoti osavomerezeka anali 563 imene inali 2%. Mavoti ovomerezeka anali 27,880 amene ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, PP, 173 votes. Tokozani Manyika Banda, Independent, 38 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 28 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, MCP, 1,290 votes. Kamuzu Chiwambo Petra, 30 votes. Adeo James Chilungo, 80 votes. Cosmas Felix Chibojola, Independent, 20 votes. Dr. Dalito Kabambe, UTM, 880 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 3,069 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, DPP, 22,113 votes. Punziro Mvula, Independent, 55 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, NDP, 16 votes. Dr. Kondwani Nankuma, PDP, 6 votes. Jordan Sauti, PCP, 2 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 7 votes. Miwat Tobias, Independent, 2 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mlandu, 71 votes. Tibwere tsopano ku Lilongwe District Council. Kumeneku anthu amene analembetsa nkaundula analipo 826,779 ndipo anthu okwana 617,030 ndi amene anatuluka kuponya voti yawo imene inali 74.6%. Mavoti osavomerezeka anali 22,545 imene inali 3.7%. ndipo mavoti ovomerezeka anali 594,485 amene ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, PP, 5,362 votes. Tokozani Manyika Banda, Independent, 3,426 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 9,066 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, MCP, 511,625 votes. Kamuzu Chiwambo, 2,000. Kamuzu Chiwambo Petra, 2,879 votes. Adeo James Chilungo, Independent, 876 votes. Cosmas Felix Chibojola, Independent, 1,089 votes. Dr. Dalito Kabambe, UTM, 8,459 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 1,816 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, DPP, 45,477 votes. Punziro Mvula, 444 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 341 votes. Dr. Kondwani Nankuma, People's Development Party, 660 votes. Jordan Sauti, PCP, 258 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 165 votes. Miwat Tobias, Independent, 311 votes. And Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mlandu, 2,231 votes. Tsopano tipite ku Chiradzulu. Kumeneku amene analembetsa kaundula wa voti anali 146,878 ndipo amene anatuluka kudzaponya voti anali 127,545.
imene inali 86.8%. Mavoto osavomerezeka anali 2,522 imene inali 2%. Mavoto ovomerezeka anali 125,023 ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, PP, 519 votes. Tokozani Manika Banda, 200 independent, 205 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 206 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, MCP, 2,116 votes. Kamuzu Chiwambo Petra, 151 votes. Adil James Chilungo, independent, 168 votes. Cosmas Felix Chipojola, independent, 151 votes. Dr. Dalito Kabambe, UTM, 1,834 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 1,919 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, DPP, 117,098 votes. Punzilo Mvula, independent, 285 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 63 votes. Dr. Kondwani Nankumwa, PDP, 68 votes. Jordan Sauti, PCP, 29 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 26 votes. Miwa Tobias, Independent, 21 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mlandu, 164 votes. Nkatabe. Ku Nkatabe District Council amene analembetsa nkaundula wa voti analipo 107,406 ndipo anthu okwanira 72,776 ndi amene anatuluka kukaponya voti yawo imene inali 67.8%. Mavoto osavomerezeka anali 1,968 imene inali 2.7%, ndipo mavoto ovomerezeka anali 70,808 ndipo amenewa ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, PP, 5,041 votes. Tokozani Manika Banda, Independent, 387 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 488 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, MCP, 15,903 votes. Kamuzu Chiwambo Petra, 261 votes. Adil James Chilungo, Independent, 87 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 166 votes. Dr. Dalito Kabambe, UTM, 6,946 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 845 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, DPP, 39,813 votes. Punzilo Mvula, Independent, 90 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, NDP, 70 votes. Dr. Kondwani Nankumwa, PDP, 143 votes. Jordan Sauti, PCP, 28 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 22 votes. Milward Tobias, Independent, 27 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mlandu, 491 votes. Pamenepa ndi pamene tamalizira makonsolo athu mene mavoti tawerengera. Tinafotokozera kuti chisankho chathu chinachitika ma polling station 15,148 ndipo anthu amene anabwera kuzaponya voti nafotokoza kuti anali 5,502,982 imene inali 76.4% ya iwo amene analembetsa nkaundula wathu wa voti, ndipo mavoti athu osavomerezeka anali 155,225 imene inali 2.8%. Tifotokoze kuti zotsatira zathu timawerengetsera ndi voti imene kandidati wina aliyense wapeza.
ifeyo timangowerengera kuti mavotiwo ayenda motani malingana ndi mmene anthu aponyera voti. Cholinga ndicho kuti liwu la wina aliyense lithe kuyankhula ndi voti yake, ndipo ndi voti imene imalunjika kuti chisankho chathu chayenda motani. Ndiye tikaphatikizira zonse zimene takhala tikuwerengera kuchokera pa tsiku lija tinayamba kulusa zotsatira zathu kufika lero, mavoti ovomerezeka analipo 5,347,757 ndipo mavoti amenewa ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, apeza mavoti 86,106, imene inali 1.6% of the total valid votes. Tokozani Manyika Banda, Independent, apeza mavoti okwanira 22,614, imene inali 0.4%. Akwame Bandawe, Anyamata, Atsikana, Azimayi, apeza mavoti okwanira 40,052, imene inali 0.7%. Dr. Lazarus Makathe Chakwera, Malawi Congress Party, apeza mavoti okwanira 1,765,170, imene inali 33.0%. Kamuzu Chiwambo, People's Transformation Party, apeza mavoti okwanira 17,274, imene inali 0.3%. Adil James Chirungo, Independent, apeza mavoti okwana 8,462, imene inali 0.2%. Cosmas Felix Chipojola, Independent, apeza mavoti okwanira 8,638, imene inali 0.2%. Dr. Dalitso Kabambe, achipani cha UTM, apeza mavoti okwanira 211,413, imene inali 4%. Atupele Austin Muluzi, achipani cha UDF, apeza mavoti okwanira 102,744, imene inali 1.9%. Professor Arthur Peter Mutharika, achipani cha DPP, apeza mavoti okwana 3,035,249, imene inali 56.8%. Aphunziro Mvula, Independent, apeza mavoti okwana 9,378, imene inali 0.2%. Franki Tumpale Mwenefumbo, achipani cha NDP, apeza mavoti okwanira 5,354, imene inali 0.1%. Dr. Kondwani Nankhumwa, achipani cha People's Development Party, amene wapeza mavoti okwanira 12,251, imene inali 0.2%. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, apeza mavoti okwanira 2,196, imene inali 0.04%. Smart Mulumbe Swira, Independent, apeza mavoti okwanira 1,848, imene inali 0.0%. Miwa Tobias, Independent, amene wapeza mavoti okwanira 2,086, imene inali 0.04%. Dr. Michael Biswick Usi, oja zake alibe mlandu, anapeza mavoti okwanira 16,922, imene inali 0.3%. Timafuna titsimikizire mtundu wa Malawi kuti Commission inawunikira ndondomeko yonse malingana ndi malamulo, ndipo mukuona kwathu ndi kuwunikira kwathu taona kuti chisankhochi chinaenda bwino. The assessment of the Commission is that the presidential election was free and fair, and that the results
are a true reflection of the people of Malawi as envisaged under Section 12 of the Constitution of the Republic of Malawi. Tisanapite patsogolo, we wish to extend our gratitude to all election observers who participated in this election and have continued to observe the election. We are grateful for your presence and the work that you have done, both the long-term observers and the short-term observers. In accordance with the Code of Conduct for Election Observers, the Commission is expecting to receive from every mission comprehensive reviews of the election so that these may form part of the record of the lessons and guidance and recommendations for future legal and operational reforms. On behalf of the entire Commission, I wish to extend my heartfelt congratulations to the President-elect and the Vice President-elect. You have been elected by the people of Malawi to lead them into a brighter future. You have been bestowed with a heavy responsibility of leading the development agenda of the nation for the next 5 years. We urge you to work and to perform your best, and not to betray the trust and confidence of the people of Malawi who have elected you as their president and vice president. Maloma bungwe la Malawi Electoral Commission tifunire zabwino iwo amene asankhidwa ngati a president komanso a vice president awo. Mwasankhidwa ndi anthu nzika za dziko la Malawi kuti mwatsogolere kutsogolo labwino. Mwapatsidwa udindo waukulu kuti mutsogolere dziko ili kuti chitukuko chathu chipite patsogolo mu zaka 5 zimene zikubwerazi. Kupempha kwathu kwa ife ku Malawi Electoral Commission ndikuti mugwira ntchito yanu mochilimika komanso moyenerera kuti anthu amene akudalirani pokusankhani pa chisankho ichi simwakhumudwitsa koma mukalimbikitsa kuti muwalamulira malingana ndi malamulo komanso malingana ndi kufuna kwawo. Kwa iwo amene sanapambane pa chisankho ichi, kunena kwathu kuti ichi ndi chisankho chimene Amalawi achita, chilandireni momvelera. Tinafotokoza kuti ichi chisankho ndi mpikisano, kumakhala ena opambana ena osapambana. We urge all of you, our candidates who have not made it this time, to accept the results with grace and with generosity. Kupempha kwathu ndikuti mupitiriza to play your part in building Malawi into a greater nation. The Commission wishes to extend its gratitude to all the candidates who have conceded their defeat in the democracy, chifukwa Code of Conduct yathu inapempha kuti kwa iwo amene sapambana pa chisankho ichi adzavomereze zotsatira, ndipo ngati pangakhale vuto adzagwiritse ntchito njira zimene zilipo pa malamulo kupita ku mabwalo a milandu. Tithokoza Malawi onse chifukwa chosunga bata ndi mtendere mu nthawi iyi. Malawi wathu ndi mmodzi, takhala tikunena choncho, ndiye kupempha kwathu is that we continue to maintain peace and calm. Amene tikusangalala tiyeni tisangalale osati monyoza ena, tiyeni tisangalale momangirira dziko lathu. To every Malawian, we wish to say that what binds us together is the fact that we all are Malawians and we are much stronger than all that separates us. Let us all work together to save our country and to give our future generations a better, stronger and prosperous Malawi. Let us maintain peace and public order following the declaration of these results. And now, ladies and gentlemen, by the powers vested in me, by Section 80, subsection 2 of the Constitution, as read with Section 95, subsection 6A of the Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act, I, Justice Annabel Ntalemanja, hereby declare candidate Professor Arthur Peter Mutharika
I declare candidate Professor Arthur Peter Mutharika as the President-elect of and Justice Dr. Jane Mayemu Ansah AC retired as the President and Vice President-elect of the Republic of Malawi following the September 25 presidential general election. May God bless Malawi. Thank you all for your attention. Let us bow down our heads in prayer. Our Heavenly Father, we once again thank you for this evening that you have given us. Thank you for the grace and the mercies that you showered upon us. Father, we would like you to bless us as we walk out of this room. We would like to have traveling messages for all our observers and the mission from abroad that came to witness these elections. Father, we seek your blessings to the President-elect, Professor Arthur Peter Mutharika, and all the people of Malawi as they celebrate this evening. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Ziko mwambiri ndipemphe kuti dongosolo la nyumba muno oyamba kutuluka akhale ma commissioners athu komanso Inspector General Malawi Police Service ndi a Chief of Defense Malawi Defense Force kugwiritsa ntchito khomo lawo kenako ndikhale ndi makazembe athu kusatiranso. Ziko mwambiri. Mene zakhalira ndi mene mwamvera kuti His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene wasankhidwa kuti akhale President wa dziko lino la Malawi kuyambira pano mpaka zaka 5 zikubwerazo. It's now official. President Arthur Peter Mutharika is now the head of state and government from now until the next 5 years. You are Vice President wao ndi Jane Mayemu Ansah, Chairperson wa Malawi Electoral Commission Justice Annabel Ntalimanja alengeza pano kotero kuti Lazarus Chakwera ndi former president tsopano president wopuma wa dziko lino. Achipani cha Democratic Progressive anabwera ndipo akusangalala pano, koma ndinene kuti chitetezo nchokhwima monga mmene mukuonera. Ndimafuna ndi waitane Wanda Msisha komanso Kathe Maulidi kuti timve maganizo awo. We have a new president. Temangazana. Siri kudabwa ife tinawerengera at times, and I'm happy to say kuti tidabwera pa an official result yathu imene tinachita tale mavoti 5.3 million inkanthu. Anthu amatifunsa mbiri kuti mavoti amene amapeza bwanji pokuti Megi continue to say about 4 million. So timafotokoza kuti mavoti a 4 million inkanthu amanena Malawi Electoral Commission anali amene anachitidwa verify ndi machine, koma panali ena amene anachitidwa verify manually amene ife tinakwanisa kuchita tale imene matipasa 5.3 million. Nde mena malengeza Justice Annabel
Mtalimanja afotokoza ndithu kuti Professor Arthur Peter Mutharika apeza 3,035,249 votes imene ili 56.8%. ndipo pambuyo pawo pamene pakubwera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ndi 1,765 votes 170 imene ili 33.0%. This is what we told Malawians dzulo at around 12 o'clock kuti ndi mmene zayendera. So I'm happy kuti ndithu anyamata athu adagwira ntchito bwino chifukwa ambiri amakayikira 5 million number ya mavotes amene achita. Yes, inali pamene kuti iniyo mwafika kwambiri kumapita kutali ameka ukamba za 4 million simunasonkesere bwino yayi mukunamiza anthu koma ndithu dankesera bwino zimene tinapeza zimene alengeza mtolankhani wathu Isaac Salima ali mu mzinda wa Blantyre ndiye mwina pakhala timati split mudziona zakuno komanso ndi ku Blantyre. Please enjoy the celebration. Kathy Maulidi, your reaction this far? Naneson mafrandi lankhulepo pa nkhani imeneyo momwe anenera wanja kunena kuti anthu kunjaku titangotulutsa dashboard yathu anthu anagundika masamu kuyika mafigazi kumafika pa namba imene inali yotsirizira kuoneka pa dashboard yameke yomwe inali 4.6 million. Anthu amanena kuti number of ma voters ndi 4.6 million inu mukufika bwanji pa 5.3. taona ameka kunena kuti anthu 5.5 million anatuluka kukaponya vote out of 7.2 million acha koma mavoti amene analovomerezeka chifukwa tu Manaland void sondachuluka over 155,000 ndi akuti pa mavoti amene anakaponyedwa ovomerezeka ndi 4.3 amene ndi 5.3 million chakuti uku yomwe ndi mwina pafupifupi almost figa yomwe ifeyo tinatulutsa ndi ena mwina anali ndi mafunso kunjaku kuti kodi ino bwanji mavoters mwafikisa mpaka na pa 5.3 million mukuchoka nawo kuti pomwe pa dashboard yameke pamapeto penipeni panali 4.6 million afotokoza kale kunena kuti anthu ena amataka chala chawo sichimachita read mu system. Anthu amene aja anaponya vote manually ndi zomwe zinabwera pa dashboard yameke apa zinali zomwe anthu amene anatenga chala chawo kudinda pamene pacha chala chinthu chimachita read ndipo chimabwera kulemba pa dashboard yawo apa zomwe zikutanthauza kuti if at times ntchito yomwe tinagwira mkatimu yatheka ndithu timakamba pano timakamba kunena kuti ma official results iwa muzatenga serious osati basi ma temperature very high mukutani pamenepo muzatenga serious ma official results chifukwa ma official results nthawi zambiri sakhala osiyana kwambiri ndi official. Mukaona zomwe amalengeza pameke muona kuti ma figures ambiri akungosiyana pang'ono chabe koma ndi zomwe ifeyo tinanena kale mchipinda chimenechi mu dashboard yathu. Lazarus Chakwera analakwitsa chotani kuti anthu awalange chonchi 1.7 versus 5.3 ndi mavoti akulu kwambiri. Yes, I think pomwe ife timapanga ujenti amapezeka kuti I think Mutharika anasogola ndi pafupifupi 1.2. I think I need to Kathy, you can do the difference between ya 3 point chakuti and 1.7. I think kuti mavoti almost 1 point chakuti and jati makambas jati straight win apa sipa mafunika so ndotu samapitirize ndoti achakwera 1,765,170 yomwe ili 33%. Pomwe Mutharika 3,035,249 imene ili 56.8% kusiyana kwakukulu kwambiri. Yes, ndi manena kuti straight win anthu ambiri amakhala kukayikira kuti zitheka zimene zizi round kuti kapena pakhala runoff. You remember what he told us ku constituency ya Gangata? Yes. Ananena kuti anthu akundikuza kuti because of mpaka 56. Yes, atakamba inde tidakwera pantunda paja meyankanata can wrestle this. Coming back to my area question. Yes. Chinavuta ndi chani ndi Lazarus Chakwera? Ineyo ndikoza kunena kuti padali mwina zambiri zimene zakhala mwina sakwenda bwino. Mukumbukira meti mapanga build up mujati makambapo za zinthu zokuti panali zinthu zina zimene Malawi madandaula koma kuti zimenezo zikonzedwe pamatenga nthawi yayitali. Padali anthu ena amene mwina anthu amadandaula zimene zimatenga nthawi yayitali kuti zitheke komanso panali anthu ena mwina amene amapitira kumauza Chakwera kuti yayi msadandaule china chilichonse chili bwinobwino. So I think zimenezozo ndi zina zimene ine ndingukoza ngoganizira kuti I think ndi zimene zapanga komanso throughout mwina ameta khala tikumapanga maka program mwina ngati ya hot calendar takati kumanena zinthu zingapo kuti kunjaku
kuli zinthu izi ndizi mwina mutamvesera zimenezo nkukonza izizi komano mwina anthu ena ankapita kukauza kuti aya anyamata amenewa mwina ndi anyamata kuti atumidwa mpatuko timapasidwa mayina eti komano ntchito imeneyi timayigwira andi timanena kuti timacheza ndi anthu amene amakhala akunena zinthu zosiyanasiyana so ndikukhulupirira kuti Brian tidakambapo chinthu china chimodzi kuti mwina kusayenda bwino kwa chuma kwakhala ili nkhani yayikulu imene Malawi akhala kuidandaula kuti chuma chathu sichikuyenda bwino koma despite kuti chumacho sichikuyenda bwino panali anthu ena ake amene amakhala ngati kuti china chilichonse chili bwino in terms of mena mapangira expenditure yawo mwina mayendedwe machani kumaoneka kuti dziko limene tikudandaula kuti chuma sichikuyenda bwino koma mwina akuluakulu aboma amakhala moyo osaoneka ngati kuti akulabada zimene ndikukhulupirira kuti akuyena kuti akhale pansi ndikuchita reflect nkhani ya mafuta siyakhala yovuta kuti mwina kumachokera anthu panzire wa mafuta kukavota anthu amene uyikumbukira tinkanena kuti people are going to say we remember so akuti ife kumati inu mukuja zabjeni mukwera magalimoto amtidzi kuja zambiri ife umangotipatsa mahewu yes so pali maphunziro ambiri amene afuna kuti atengerepo mwina even kuchita zinthu mwa msanga imene lonso linakhala ngati kuti lidali vuto lalikulu mboma limene lili machawi akachitidwe ka zinthu khala ngati kuchita drug koma kwambiri panali anthu ena amene samayenera kuti akhale pafupi ndi iwowa that continued to stay closer to him amene Malawi amadana adali anthu ambiri amene Malawi udana kukhosi amene anali kufupi ndi president amene anthu amakhulupirira kuti anthu amene wawa amapasa uphungu olakwika ndipo Malawi nkumana kuti anthu achokepo koma mwina kuyang'anira kuti anthu amene asachoke and anthu continued mwina kumauza achakwera zinthu zokuti sizinali zoona ndi zimene zimachitika pa ground so izi Brian ndikungonena ngati maganizo anga I must say I think iwo ngati chipani akuyenera kuti apite pa ground kodi mukamati anthu samauza zona zingakhale zotheka kuti mtsogoleri sangaone zimene zili pa ground anthu amene aja Brian izumakamba zotena masamba mankhwala mukumbukira manena kuti anthu ena anapita kukasamba mankhwala anthu ena masine manenatu amanena ndi munthu mozi mwa iwo andi munthu aja ndiwakutiko ba Brian ndiwakonko ayi munthu ndiwakonko ku State House amene ankatuza tanzaka apita kusamba mankhwala mlangizi wa president ku State House ankatuza tanzaka kusamba mankhwala amamusambira mankhwala ndani ndio amamusambira mankhwala president so anthu ena aka amamupha mtima amatani so mwina inenda kandukumanenapo kuti apart from mwina ujeneja njira yovomerezeka imene ilipo ngati mtsogoleri mwina umakhaso nkanjira kako koziwira zinthu zina apart from imene amakuyikira ija system imene amakuyikira ija weso ungokhala ndi system yako yomafuna kumvesera kuti kodi makhala ngati acheya abaki atulankhana kuti chani ma programs amene amachita umafunsa anthu mayimba mafoni zija anthu akuti chani akudandaula chani zimene zija zomwe zichita address pafupi osachita pailo apo so pamene tikuwalangiza chakwera apa nde kuti samuthalika kumverapo maiso kuti izizi zimene zagwetsa enas inu yonso muzilabade kuyambira day 1 mufuna mwenga fuso lomwelo chifaide ni mafuna kupatseni fuso lina chifukwa tsiku limene lija titangovota kumene nde kwamba kubwera man official results munatifunsa kuti are you surprised kuti amuthalika kutsogola tinachita chibwibwi sina nthawi yabwino sidali nthawi yabwino kuti madikira nthawi inoyi kuti ndi pamene tingazifotokoze achakwera pa nthawi yomwe amalowa mboma anthu nthawi imeneyo anali akufuna kusintha panali mavuto akatangale panali mavuto osiyanasiyana mdziko muno nde anthu pa mavuto amene anali nthawi imeneyo anthu amafuna kusintha ndi atayika mu boma muja anthu chiyembekezo chawo kuti nali choti boma limene lomwe talikali lichite zinthu mosiyana ndi momwe zinthu zakhala zikukhalira ndi ulamuliro winawo kumanena tu ulamuliro wa mthalika tsopano kuti akhala kuchita zinthu mwina mosiyana nako koma anthu anaona kuti chaka choyamba ululu chaka chachiwiri ululu kupitirira chaka chachitatu ululu kupitirira and president akupitirira kumauza anthu kuti ayi mupirire mu fixing the rubble I'm doing this mupirire kai mupirire mudeke kuti zinthu ziyende bwino mukuyenekera kuti ndithu mumve kuwawa pena pake mumve ululu mupirire mwacho nchichonchi zinthu zimene zija anthu
nthawi imene mwina pa chaka choyamba zimapatsa anthu chiyembekezo, mwina pa chaka chachiwiri zimapatsa anthu chiyembekezo, akatengeranso ndi zomwe ulamuliro nthawi imene umafotokoza kuti pano pali COVID-19, kuli nkhondo ku Ukraine, Russia, tikukumana ndi anamondo osiyanasiyana. Zinthu zimene zija mwina anthu zimapatsako kachiyembekezo kuti mwina after zimenezi akonza, koma anthu anaona kuti mavuto a njala akupitirira, katundu akukwera ndithu mitengo pa msika, anaona kuti ulamuliro umene ankawuyembekezera mwina sukubwera momwe wamafunira, ndipo zafika chakano cha namba 4 kumapeto, amene mondoti mu 2024 kumapeto achakwera analankhula mawu kunena kuti panopa ndikuphulitsa zithupsa zimene zinalipo, ndi zithupsa zimene zijazo kuti ndiziphulitse mumva ululu, ndiye mudikire kaye ndikaziphulitsa zithupsa zija mukamva ululu, kena kono mundi pamene mutambe kumva bwino. Anthu anamba kuti pano pa chaka chino cha namba 4 tikuphulitsa be zithupsa, kodi mabala ake anjo paka mankhwala osapola. 2025 kumambiriro akuuza be anthu kuti amupirire ndikuphulitsa be zithupsa. Ndi nkhani ija ndi makamba ija kuti anthu ndoti kunjaku akuona kuti katundu, mitengo ya katundu pa msika ikupitirira kukwera, mdziko muno muli mavuto osiyanasiyana a njala, chimanga chokwera, fertilizer okwera, mafuta galimoto ndakusowa pafupi kumati akapezeka, chifukwa mwina malo ambiri kalekale samadziwa kuti kodi mafuta amaitanitsa bwanji mdziko muno. Ambiri amangoona mafuta ali ku filling station. Apa nthawi tinaona ndithu boma likumatiuza taitanitsa 50 million liters, taitanitsa mwakuti anthu kumadabwa kuti kodi zamafutazi zimayenda bwanji. Ife kalekale sitimauzidwa kuti mafuta akubwera, ndiye zinali zinthu zoti ndithu zovutirako pofika ndithu mchaka cha 2025 kumayambiro. Ndimakumbukira speech yawo yomwe anaperekaso mu January 2025, anaperekaso speech yolankhula zomwezo kuti anthu adekhebe, apirire, iwo akukoza zinthu. Ndiye ndimanena kuti Brian ndi nkhani yomwe ndimakamba asanabwera make share muno, kuti munthu ukamakamuuza nzako kuti upilirebe ndikupanga chakuti muzikhala kuti nonse mukukumana ndi mavuto, ndiye uzinena zoti tapirirani ndikupanga zakuti, koma iwo zikamuuza munthu kuti tapirirani, ndiye munthu chazita kuona kuti iweyo zimagalimoto zako zopuma zikuyenda koma mafuta mdziko mulibe, aziona kuti iweyo ukuyenda ukupita maiko akunja mowirikiza koma mdziko forex mulibe, ndiye aziona kuti inu mukudya matupi anu akuchita bwino koma ena ake chakudya alibe. Zinthu ngati zimene zija ndikuona kuti ndi zomwe zimapangitsa anthu kuona kuti ifetu we voted for change, koma change chomwe ife timafuna si zomwe tikuona. Anthu zimene zijazo zimapangitsa kuti aziti kodi pano pa 5 years into the leadership akutiuzebe kuti tideke, and nkuzafika kuti address yawo yomwe anachita chapompano nkuzafotokoza kuti mukandipasa 5 years ina, that's when I'm going to fix the challenges we're facing. So anthu pamene popo anali kuti so 5 years yokhala takhala tikuphulitsana zithupsa, 5 years yonse takhala tikupanga chonja anthu tikuvutika, ndiye tikakupasaniso ni 5 years ina ife tikhala sure bwanji kuti mukakozadi zinthuzo. Ndiye nkhani ina mwina imene ingapangitse akupitiriza kai mwina ucheze nawo tibweranso antose ticheza nawo limodzi. Amayi tikulandireni, amayi awa lero DPP yabwereranso mboma, chimwemwe chanu nchotana amayi? Chimwemwe chathu nchodzaza tsaya ka kuti mtundu wa Malawi waphulika pa moto, chifukwa profesa atapita mtalika nchifukwa chake timati adadi akabwera chinthu choyambirira amakhazika amadekesa inflation ya dziko lino. Frankani yavuta kwambiri chifukwa choti inflation ya dziko lino si stable here, chilichonse chimatani chimakwera. Bagira chimanga Brian mwagulapo inu 100, wamsisi awo ukagula unima uja 1200, uyu ndiye kuti akagula shu kafe uyu 6000 wemwe wapangidwa pakwathu pankota pomwepa 6000 yetu akafe. Ndiye zinthu ngati zimenezi zawawa Malawi. Apa Malawi aoneka kuti akula mu democracy, chifukwa aliyese wavota mmene analionera dziko paika. Ulanhamuliro ngomuno navochoncho auti mwavotera apita mutali wayambirira tere tikathokoza anthu akusento region kuno, chifukwa anthu amene kuti kuno kuchipinda kwawo kuno sikuchipinda kwa munthu kuno, aliyese wavota malingana ndi mavoto ake mmene amaonera Brian. Chilungamo chake ndi chimenecho, avota anthu. Muganiza kuti chinachitika nchiyani kuti anthu avotera muthalika motere? Poor leadership chinthu choyambirira. Katundu moyo wa munthu unadula kwambiri, anthu amagona na njala pano ena ambana kale ugona nayo njala.
munthu wakumudzi ukadanga kwanitsa kugula fertilizer Brian 179,000. Zimene zakumbuka kuti profesa abwereso akadekhetsa pasi paja mafuta agalimoto tinkagula 650 mujandani zichipa zimenezi ka profesa akakhala pasi ni nduna zake zichipa zinthu chifukwa choti inflation ikangokhala stable zinazo izonse zibwera mbuyo. Musayiwale inu kuti profesa adasankhapo 2019 if not 2014 adasankha kudogondo economist adakhala no 2 months asanasankhe nduna zilizonse akudekhetsa chuma cha dziko lino. Pamene pajapo munaona mafuta amaguliro mochipa chilichonse chifukwa chake tuli fresh amaguliro 80 kwacha chifukwa chonena kuti inflation inali stable. Zinazi zakanika ufikitsa pamenepo ndi Malawi anati chabwino chimadziwa nchipande pawomola pa 16 pabwera chawomola chabwezereza rifa to draw wa chizungu cha banki zapita kwa mwini wake ndio satiso nkamwa zoona kodi inu mumakamba chocho ngati sindino Malawi iwe wanda msisa watandala uli mama kuno kumala aka inu mafe nati uyu inaenda kwa teko uyu ndine mkamwana uli muli babanja aka komande ya bambo ndina misizi munyenyembe iwe abambali pamoto moto palide tukoza dziko kuti likhale moto palide tukoza dziko afuseni aimbireni phone aimbira phone ta kuti komande megaphone amunyenyembe mukona mwene pepa tabuda mawu anu kwa amene akutisalira otsatira chipani cha Democratic Progressive Party ndi wotani matsulo. Mawu anga ndionena kuti tisangalale mwabata zinayamba mwabata zathaso mwabata tili ndi Malawi imodzi dziko lathu ndi la mtendere kuno te nkhondo mmene zinayambira musizi zathasi tisangalale bwinobwino tipereke zomwe tidalonjeza kwa Malawi kuti atikhulupirire amene ndiye mawu anga omaliza ineyo. Amunyenyembe mayi munyenyembe mwaphunzirapo chani ku MCP chimene iniyo muchita avoid. Remember kuti MCP ibwere inkachosa DPP Amalawi mwacha achosa MCP kubwezesa DPP mwaphunzira chani chimene apanga MCP imene simupangaso inoyo. Ife sitipangaso kuyankhula kwake kuti chonchi ndi akakwera VX zithamo ngata kunjanja usiku uno chonchi ngata kunjanja usiku uno chonchi ndi akakala wa mafuta aboma zikuta bwinobwino ife taphunzirapo apa kuti Amalawi osatengera chizolowezi Amalawi anachenjera nchifukwa chonena kuti Amalawi akhwima ku democracy chifukwa avota molingana ndi imene aliyense amazionera monga dziko la democracy. Ife ya DPP tibwerera ku manifesto kwathu tipange zonse zomwe tidalonjeza ifeyo ujeni masukulu akuyamba free secondary school komanso no examination fees ndi imene yotu yafika tu tidanenaso kuti inu ngati mwawina kwanu MP 5 billion bajatu tidanenatu azimayiso katherere muli apa ngati muli nawo magulu 100 million ijo mulandira nawo zili manifesto mwathu zinkaoneka tu zopheka ukamanena free secondary school no examination fees kuto anthu adamweramwera uje anthu adamweramwera ma examination fees inde kwadi nchifukwa chake ali APM uyuyu mulela khungwa iyi sinkhani yani muona adekhetsa bwinobwino ana akaza muno osaphunzira bwinobwino inu yo ngati mwawina kwana kupatsani ndalama zanu mukamwa mwadza kumene mukakamwa mwadza akakula ndani chifukwa choti nzambiri nga 5 billion mpano no mayi munyenyembe I don't know ngati muli ndi achabwino mayi munyenyembe tikuyamike zonsezi muna zidali mpagimu atufisana bwere yonche ayi anabwera smart inde anangova 3 million asa nachule nkanthu kuti kunali nkanthu kunali nkanthu inu musayambe 3 million kunali 3 million nkanthu 3 million chakuti nkanthu ndas atangoti 3 million kuti azifika pa nkanthuko atulutsa kale mabagi ife mafikati nali nawo ati maverengera kuti aliyese ni mwana yemwe kumudzi mafikati anali nawo mfani munthu mfasa ti maverengeraso ngati anthuso kuti apa chisankho chinchantendere kuibeso kuti munthuso a judge anena kuti
it has been free and fair. Mugwirizana nawo? Tikugwirizana nawo. Ukamba zoona. Wayendetsa bwino mzimaji sanga jamani na kuti tupita kukoti tutani. Awapita amene ajolira siti muone kukamwa. Inde ngachichewa chabwino mwazipo. Olira sana? Siti muone kukamwa olira. Akozulira kaluka misozi kaluka. Munkaga natu ujeni. Acheya muka. Mezo iweyo kwenda fasali menelo inalo lapo yambirira laku kwa yambirira kwa zinthu. Basa sintha pano. Tidao tinaona ifokesa timankhula. Timankhula kuti azizo yayi izozo yayi wakhala bwino chifukwa kuti ifeso timakoza kuti yapo yayi. So ndi chacho wabwino. Wabwino ka wamkazi. Koma boyamba ari umdaimba nyimbo. Haya anapele wasiti kwafu. Yeah, zimezo abulani na musa usamana ngankhaniza kalo. Bwino baba. Zabwino nditi. Zakale sakambe. Zakale sanene. Zakale zata. Those are bygones. Amadekaso. Amanene sobwino abatu yamba mphongozi ko musangwani. Bobo. Mzima ifengada. Demwa yakale sakambe baba. Sakambe. Imene jidali kwa yambire ko zinthu. Kodi inu mafuna ushosha zinthu bwaje? Wandadu wantu akune wandala watoka. Andavuza mwa tsabana dizini ndavuza toka. Inansisha kali gani ba mai munyenyembe tukufuna tikuyamikeni kwambiri chifukwa chobwera koma chifukwa chotela nkhulo nabirize pamenepo ineyo mafuna nkuyamikeni kwambiri ningakaocha bulangeti mwagwira ntchito inuyo mosatopa times ambuya akudalitseni amalawi anali ndithundi zonse ndi chelu ndi chisangalalo mu mtima mu chifukwa cha anthu inuyo ambuya akudalitseni radio imene ikamuno wake ndinu azikomwa wa manager koma niona ni yawo Ineso ni manager. Maboya amba ninakuya kwamphiri. Iwe udawe yankula mobisa mthumba ndati kafe. Kodande kuzamwa. Ino mesa matizakale kodi zikalizakale. Kodande kuzamwa. Amunyenyembe. Kati zakale za 3. Sasa inu makumba. Ndana nakudande kuzamwa mufune ziveke bwa. Mesa mati zadzana lisakambe. Zingazofuna kukamba kwa kaso. Ali ndakuya chani? Chivo imakhala choncho. Ifamene tabyanchidwa mu office timakumana nditina pang'ono kumene kudindo mamane. Iniyo mukakhala pa muzidza kuti udindo mamane. And mulipo kuchifukwa chonena kuti anthu we give you total support. Timakudalirani. Mukayankhula zinthu zija ndipo timazitenga kumanga pasalu kuti izizoone. Dashboard musakafufute zimenezi. Dashboard Mkwaji wabwino. Alibe full stop. Tikozonyeza pano. Iye amakwaza mafusa ine sindita hawadi mafusa Brian adindata wapo yose bo inde dashboard isofufu imsofufuti imanage matisa koma bitsa bwera after 5 years from now dashboard ndikuza zose pamene wala kuira mzako munthu uma ukozera pamenepo ya baba taona tapangana lies data yose kuti waphonya apa waphonya koma aphonya madalo fuka amalawa manena ojina wini kwa manena izo no seno maunikira pa what current ndi apa cha munthu akamamwalira amamba nkhutu ugonda kuchipatala fachi hoping kuti nanunso simugontha nkhutu sijigontha chifukwa tupaja musaiwali kuti adachito chothamangitsa Malawi pa 20 tisamayiwale zimenezo adachito chothamangitsa Malawi 2020 thamangitsa pano pasathamangitsa chicho aso chomwe tanene atipanga tipanga atife pamene walakwira mwana wina yuma khozera pomwepo kuti mwana uyu anatulukira apa sadachite bwino ine nikozera ndemati IMCP analakwitsa pati iyayi wadalakwitsa iwo aja samapo zimene amalawi amanene chifukwa amalawi akani omwewa amene wapangawa amayankhula kuti aya papa zinthu zakwera mmalo moti kukozedwa kumene kuja sikumamverera ndi amalawi angokwi mandikubero amakhala bwino mukata uziye kwa mnyenyembe nati taonga chomene pa upalazi apa tukondwa ti mwana witu all the way from Kalonga tikujumpha kwino uluta kuchitipa mnyenyembe titseke nunanga pitani sekanitu iweyo zinga machine inu yazipitani fitikana likompana ukagona bwino koma tuna kuthokozani nayiwala profesa atapita mtalika adasankhalani imeti wa amayi iwenso ukamakhala pagulu ukamati imirire chatimava bwino zikomwe kwambiri so banja la mtalika limakonda azimayi pajaleti bingwa adasankhaso Joyce Band uyuso wasankhaso Jenny Ans kusankhaso ine ngati deputy wa amayi no vija pambalipo sindiye kuti azimayi akuti patsa ulemu ayi muja bwino zikomwe kwambiri muja bwino amayi munyenye inu kumatipitsa kwina kagona bwino chimwene mai munyenyembe muja bwino imene ndi wireless ya Times